Donc nous sommes à la bibliothèque de Trivière et je vais vous lire un extrait de la deuxième élégie de Duino de Rainer Maria Rilke. Tout ange est terrible. Malheur à moi pourtant si mon chant vous appelle, oiseau quasi mortel de l'âme, sachant ce que vous êtes. Où sont les jours de Tobie, quand devant la simple porte d'entrée se tenait l'un d'entre les plus radieux, quelque peu travesti pour le voyage, et déjà n'inspirant plus l'effroi. Jeune pour l'homme jeune, quand il a la voir curieux. Si l'archange approchait maintenant, le dangereux de derrière les étoiles, et faisait un seul pas pour descendre vers nous, le bond brutal de notre cœur nous abattrait. Qui êtes-vous ? Réussite des premiers temps, vous, les gâtés de la création, ligne de crête, arête rougie d'aurore, de tout ce qui fut créé, pollen de la divinité en fleurs, flexion de la lumière, galerie, escalier, trône, salle d'être spacieux, bouclier de plaisir, tumulte et bourrasque du sentiment ravi, et soudain, singulier miroir. En leur propre visage, reversant la beauté qui s'était d'eux-mêmes répandue. Nous, nos sensations nous diluent, car nous expirons. Notre souffle se perd. De braise en braise, notre odeur est de plus en plus faible. Quelqu'un peut bien alors nous dire « Oui, tu me passes dans le sang. Cette pièce, le printemps, s'empare de toi. » À quoi bon ? Il ne peut nous regarder. En lui, autour de lui, nous sommes évanouis. Et ceux-là qui sont beaux, oh, qui les retiendra ? L'apparence sans cesse surgit en leur visage et repart, comme une rosée quittant l'herbe première. Tout ce qui est de nous nous quitte, comme la chaleur d'un plat très chaud. Oh, sourire, mais où ? Oh, levez les yeux, nouvelle onde du cœur chaude et s'en allant, malheur à moi. C'est pourtant nous. Les espaces infinis où nous sommes dissous ont-ils donc notre goût ? Les anges n'attrapent-ils vraiment que ce qui est le leur, qui s'est épandu d'eux, ou parfois s'y mélangent-ils comme par mégarde un peu de notre être ? Sommes-nous seulement, et guère plus mêlés à leurs traits que le vague au visage des femmes qui attendent un enfant ? Eux, dans le tournoiement du retour vers eux-mêmes, ils n'ont rien remarqué. Et comment ferait-il ? C'est une chose de chanter l'aimé. Une autre chose, hélas, de chanter ce coupable caché, le dieu fleuve du sang. Celui, son jeune amant qu'elle reconnaît de loin, que sait-il quant à lui du seigneur du plaisir, qui, du solitaire souvent, bien avant que la fille l'apaise, comme si son vent même elle n'existait pas, dégoulinant de quel inconnaissable, a relevé la tête de Dieu en appelant la nuit à d'infinis soulèvements. Ô Neptune de sang, ô son strident terrible, ô le vent noir de sa poitrine de conque enroulée, écoute la nuit qui se creuse et s'invagine. Étoile, ne vient-il pas de vous le désir de l'amant bandé vers le visage de l'aimé ? Et le regard intime qui va jusqu'au tréfonds de son visage pur, ne vient-il pas de l'astre pur ? Ce n'est pas toi, hélas, ce n'est pas sa mère qui lui a ainsi tendu d'attente les arcs de ses sourcils. Ce n'est pas contre toi, jeune fille, qui sent son corps, ce n'est pas ta présence qui a plié sa lèvre en ce message plus fertile de ses traits. Crois-tu vraiment que tu l'aurais du pas léger de ta venue tant ébranlé, ô toi qui marches comme un vent de première heure ? Certes, tu as porté de l'effroi dans son cœur, mais ce sont des peurs plus anciennes qui l'ont assailli quand il a reçu le coup de ton toucher. Appelle-le. Ton cri ne le tirera pas tout entier de son commerce obscur. Il est vrai qu'il le veut, qu'il s'évade et s'accoutume soulagé au foyer de ton cœur, se prend et se commence. Mais s'est-il jamais commencé ? Mère, c'est toi
qui l'a fait tout petit, qui fut celle qui fit son ébauche. C'est pour toi qu'il a été nouveau, c'est toi qui as penché sur ses yeux neufs le monde amical et les as défendus d'un monde non connu. Où sont-elles, mon Dieu, en allées les années où ta seule et mince silhouette ôtait du chemin de sa vue l'ample pulsion du chaos? Lui, cachant ainsi maintes choses, la chambre remplie de nuits suspectes, tu la rendais sans péril, et puisant à ton cœur peuplé de refuges, tu mêlais un espace plus humain à son espace nuit. Ce n'est pas dans le soir, non, ce n'est pas dans le halo plus présent de ton être que tu as posé la lampe de nuit, et sa lueur semblait naître de l'amitié. Pas un seul craquement que tu n'aies souriante expliqué, comme si, depuis longtemps, tu savais quand les lattes du parquet ont cette conduite. Lui écoutait et s'apaisait ainsi. Tant pouvait opérer de choses tendrement que tu te fusses ainsi levé dans le manteau derrière l'armoire. Son destin s'en venait, haut dressé, prendre place, et son avenir tourmenté, passer au seul effort d'un remuement léger les plis accueillants du rideau. C'était la 3e élégie, toujours de Rilke.